Molweni emakhaya ngalemva kwemini. Namhlanje ndifuna sithethe ngodidi lwesibini, udidi lwesibini kwizibanjalo izibanayo. Khawujonge apha. Sithethile kwixesha elidlulileyo sathetha ngezibanjalo sathi kwizibanjalo sinezibayiyo, izibanayo, izibandawo, izibanjani, njalo njalo. Namhlanje ndifuna sithethe ngodidi lwesibini ekuthiwa zizibanayo. Igama liyazichaza, unantoni? Unantoni? Unembeko. Banantoni? Banembeko. Isizwe sinantoni? Sine noba sina loo nto inayo sisibanayo kuba siqwalasela kulana usisidibanisi unantoni. Izibanayo ke zindidi mbini njengoba sowubona. Zindidi mbini, sinezibanayo ezingagxininisiyo okanye izibanayo ezigxininisayo. Bekufama ndiqale ngezibanayo ezigxininisayo, ndagqibela ngezingagxininisiyo, kodwa ndenza ngabom ke. Okay. Masithathe apha ezingagxininisiyo. Kwizibanayo ezingagxininisiyo zahlulwe kubini, sinemo evumayo nemo elandulayo. Masijonge kwimo evumayo. Sinesivumane sentloko, sibe nesidibanisi esinguna plus isibizo esineceba, that is esipheleleyo. Mna ndinamandla kunawe, ndi plus na plus amandla. Yena unenceba, u plus na plus inceba, as you will see. Kodwa zintathu izinto zithathwa apha, isivumelwano sentloko, isidibanisi esinguna plus isibizo eso sinece. Masithe jonge phaa ku-C phantsi kwemo evumayo. Banobuntu ke abo bantu. Ba isivumelwano sentloko from abantu, na osisidibanisi kwaze kwasa ubuntu osisibizo esipheleleyo. As you will see, ndiza kubonisa uba kwenzeke ntoni. Maske silandule imo elandulayo. Apha zine izakhi ezithathwayo, sinala a osisakhi silandule. Mna andinamandla, vuma ndinamandla, landula andinamandla. Yena unenceba, landula akananceba. Kwimo evumayo isivumelwano sentloko ibingu-u, kwimo elandulayo isivumelwaniso sentloko ngu-ka. A isakhi silandule, ka isivumelwano sentloko, na isidibanisi plus inceba, akananceba, plus abanabuntu. Besivuma banobuntu, salandula abanabuntu ke abo bantu, abanabuntu. Okay, as you will see, izibanayo ezingagxininisiyo apha. Masijongeni ke, siqaphela ntoni kuyo yonke imizekelo uyibona apha endiqonda uba mhlawumbi soyijongisisile. Masijonge, uqaphela ntoni? Jonga kwimo evumayo. Ndinamandla. Uqaphela ntoni? Njengoba senditshilo, isivumelwano santloko plus na plus amandla, kwenzeke phaya umanyaniso phakathi kuka-a ko-a kana no-a wamandla. Okay, xa ulandulayo, andinamandla. Mna andinamandla. Uqaphela ntoni? Hayi, akukho nguqulelo yenzekileyo phaya, ekaloku kuba isibizo sethu asinaceba. Akufani napha ngasentla, ibinguAmandla, apha nguMandla. Andinamandla. Okay. Umzekelo wesibini, yena unenceba kunam. Uqaphela ntoni? Apha sinesivuma sentloko plus isibandakanyi plus na plus inceba. Apha again kwakhona kwenzeke umanyaniso phakathi kwa-a kana no-i ka inceba, njalo njalo. Kodwa xa ulandulayo akwenzekanga nto, kuba kaloku uinceba akaqali ngasibizo, akaqali ngaceba, ngamanye amazwi akananceba, no, akukho nguqulelo. Jonga ke ngoku apha ngasentla kwakhona, jonga phaa kusi, banobuntu ke abo bantu. Uqaphela ntoni? Nalapha ba isivumane sentloko, isidibanisi plus ubuntu isibizo, kwenzeke umanyaniso lwezikhamiso phakathi kwa-a kana no-u ka ubuntu, njalo njalo. Kodwa xa ulandulayo, alukho umanyaniso, akukho nguqulelo, abanabuntu, because ubuntu akaqali ngaceba u njengapha xa uvumayo. Ibimo ibizisibanayo ezingagxininisiyo, masijongeni ezigxininisayo. Jonga, thelekisa ezingagxininisiyo. A, mna ndinamandla kunawe. Gxininisa. Mna andinawo amandla kunawe. B, yena unenceba kunam. Awugxininisi? Gxininisa. Yena unayo inceba kunam. Kwakhona engagxininisiyo, banobuntu ke abo bantu. Egxininisayo, banabo ubuntu ke abo bantu. Jonga nalapha xa ulandulayo, sinemo evumayo, positive, sibe nemo elandulayo, negative. Nalapha kwakhona kusekwakho la a besiqale ngaye, u-a osesakhe isilanduli. Andinawo amandla. Isakhe isilandulo a, isivumani sentloko esingundi plus na usisibandakanye ebekhona naxa uvumayo, usekhona naxa ulandulayo, kodwa ngoku kukho isimelabizo soqobo wona, andinawo amandla, yena akanayo inceba. Ndicela siqopheleni apha ngezantsi, abana banabo ubuntu, vuma abanabo ubuntu, njalo njalo. Uqaphela ntoni ke ngoku apha kule mo igxininisayo? Ewe, ndi plus na wona osisimelabizo soqobo, inguqulelo enzeke phaya kususwe nje una wesimelabizo soqobo ekuthiwa sisizenzisi. And ndinawo amandla, isibizo sizimela tatsa sodwa phaya, ndinawo amandla. Landula, andinawo amandla. Nalapha kwenzeke uguzulo lukana njengoko ubona. Okay, umzekelo wesibini kubi, yena unayo inceba. Wenziwe njani? U. Isivumelwano sentloko na isibandakanyi plus yona osisimelabizo soqobo aguzulwe ke una wesi kayona, kushiyeke esasibizo, njalo njalo. Xa ulandulayo, akanayo isakhe isilandulo esingu a. Every time xa ulandulayo, kuya kuhlala kukhona u-a osisakhe isilandulo, uka osisivumelwano sentloko plus isimelabizo soqobo, kodwa esingenaye una, njalo njalo. Okokugqibela, jonge pha, banabo ubuntu abo bantu, banabo ubuntu. Make sijonge ngiqala engagxininisiyo. Banobuntu ke abo bantu, ayigxininisi. Egxininisayo, banabo ubuntu, banabo ubuntu ke abo bantu. Uqaphela ntoni apha? Siqaphela into yoba sisivumelanise esinguba plus na isivumelane plus una osisidibanisi plus isimelabizo soqobo. Again sisukile isizinzise esinguna, kwashiyeka isibizo esingu ubuntu sizimele tatsa. Okay, landula, abanabo ubuntu, a isivumelwano isakhe isilanduli plus ba osisivumelwano sentloko plus una osisidibanisi, kube khona la esasimelabizo soqobo singubona esiye sasuselwa isimamva okanye isizinzisi esinguna, sashiyeka isibizo sethu esingu ubuntu sithe tatsala, sizimele sodwa. Siphela njalo ke isifundo sethu namhlanje. Besisifutshane sinjalo, singezi nayo esiludidi lwesibini kwizibanjalo. Enkosi.